Tere, olen Anna ja siit tuleb seeria viimane video. Seekord paneme robotile külge kaks viimast tükikest, milleks on ventilaator ja lüliti. Ja vaatame ta üle, sest iga roboti arenduse käigus juhtub see, et paned mingid tükid kokku, vaatad, kuidas töötavad ja leiad, et on vaja teisiti teha. Samuti sellega on mõned asjad, mis tuleks teha teisiti. Väga lühidalt räägin ka sellest, mis on see loogika selle koodi taga, et just seda võistlusülesannet lahendada, kuidas mina sellele lähenesin. Vaatame üle, millised on need esimesed testid, kui võistluskood sellele robotile peale laadida ja mis on need asjad, mis enne võistlust tuleks viimasel hetkel uuesti üle kontrollida. Ma saan ka ette näidata, kuidas see robot mõningas õnnekorral suudab küünla lõpuks ära kustutada. Aga kahjuks selle aastal ma ei jõua realiseerida seda plaani, et panna selline lihtsate vahenditega ehitatud robot lahendama ka seda vanema vanusegruppi ülesannet, kus küünlad ei ole kõik ühe kõrgused sellised, vaid on erineva kõrgusega. Et kahjuks piirdume seekord selle lihtsama variandiga. MOSFETi moodulil on 7 ühendust. See, kuhu läheb meie juhitav seadeldis, praegusel juhul siis ventilaator, on need siin toite plusspool, toite miinuspool, sellele seadmele, keda me sisse välja lülitama hakkame. Selleks, et talle üldse mingisugust elektrit peale anda, peame me panema siis selle toite sisendi siia. Siin on ka siis miinuspool ja plusspool. Siia me tahame panna selle roboti põhjalt tulevatest patareidest tuleva pinge, mitte selle 5 volti, mis läbi Arduino tuleb. Sest meie ventilaator töötab paremini ja ei sega Arduinot, kui ta on seal nende teiste patareide pealt, kus meie sõitmise mootoridki käivad. Nii. Ja nüüd selle transistori juhtimiseks on meil siin pool need ühendused, kus siis on uuesti ground. Ma päris kindel ei ole, kas võibolla see ground on sisemiselt siin ikkagi ühenduses loogiline oleks, aga igaks juhuks paneme siia groundi juhtme siia ka. Poole ka. VCC käib temal 5 volti. Selle paneme oma 5 volti ühenduse. Ja signaal tuleb siis ühest Arduino sisendist väljendist, mis hakkab meie transistori lülitama. Alustades nüüd siis keerulisematest asjadest, peame me saama selle ventilaatori jaoks selle õige pinge kätte nendest põhjal olevatest patareidest. Nüüd see trikk, mida me peame tegema, on see, et me tahame panna ühe juhtme siia, kust see patareide punane tuleb sisse sellele kruviklemmile, mille juurde on kirjutatud 12 volti, aga meil on tegelikult vähem volte. Me tahame siia panna ühe juhtme lisaks ja siis selle juhtme vedada oma MOSFETi moodulil siia V-inni sellele poolele. Selleks, et need kaks juhtmeotsa see patareide juurest tuleb ja see siit mooduli jaoks edasi minev, paremini sinna pesasse saaksid minna, võtsin ma selle patarei juhtme lahti, siis tegin omale sellise ühest otsast kooritud juhtme sinna mooduli suunda ja siis keerasin need otsad oma vahel kokku ja nüüd peaks mul olema lihtsam see ots sinna kruviklemmi tagasi panna, nii et mõlemad ikkagi ühenduse saavad. Esimene juhe siis ühendatud. Groundi poolde peame me viima nüüd siia ühe teravotsaga juhtme ja siia ühe pesaotsaga juhtme. Ja need panen mõlemad siin breadboardil sinna groundi ühendustesse. Aga kui ma nüüd ei eksi, siis hakkavad mul seal pistikud otsa saama. Ehk siis teen sama trikki, mida siin ükskord varem sai tehtud. Ehk siis võtan siit groundi juhtmetega rea pealt, pistan ühe juhtme siia sisse ja selle sama juhtme teise otsa, panen kuskile mingi järgmise rea peale. Ja nüüd on mul sellel uuel real ka ground olemas. Nüüd ma saan siia veel 4 groundi juhet jälle ühendada. Siis nüüd pistikuga must juhe läheb sellesse ritta selleks, et jõuda välja siia transistori mooduli kruviklemmi. Ja siis peaks mul olema teine juhe, mis oleks sattus hallgete, kasutame seda praegu groundi jaoks, mis ühest otsast läheb breadboardi sisse ja teisest otsast läheks siis
siia ehk siis teisest otsast pesaga. Siis tahame me panna siia toitejuhtme 5 voldist. Ka üks ots pesaga, teine pestikuga. Ja läheb siin breadboardil kuskile, kus on veel 5 volti, aga ma vaatan, et seal läheb ka kitsaks kätte. Ja mul on veel lõpus vaja lülit ühendada, siis võtan ja laiendan seda 5 voldi asja ka. Panen siia ühe juhtme sellesse olemasolevasse 5 voldi ritta. Ja teise otsa kuskile järgmise tühja rea peale. Et tekiks uus 5 voldi rida, kuhu saab panna siis selle juhtme, mida ma transistori mooduli jaoks siia vajan. Ja siis veel signaalijuhe, mis on siis ühest otsast siia sobilik ja teisest otsast läheb meil Arduino sisse. Ja see MOSFETi moodul oli mõeldud mul panna Arduino sisendisse väljandisse, mille number on 4. Siia teiste vahele katsun surgata number 4 selle sinise juhtme. Ventilaatori juhtme otsad lõikasin ära ja koorisin ära. Ja nüüd on siis jäänud veel kõik nad siia mooduli külge kruvida. Siis ventilaatori juhtmed, mis tulevad siit, lähevad siia, kus on B+, läheb punane juhe. B- läheb must juhe ventilaatorist. Siis siinpoolsed toitejuhtmed, must juhe GND pesasse. Siis see juhe, mis läks kokku nende patareidega sel H-Bridge'i kruviklemmis. Tema läheb meil siia V-inni kruviklemmi sisse. Ja siis lõpuks need pistikutega juhtmed. See lilla oli mul 5 voldi juhe. See läheb VCC-sse. Sinine oli mul signaali juhe Arduino sisendist väljandust. Läheb SIG tähisega. Ja lõpuks see hall juhe, mis on siin breadboardil groundi rea peale pandud, läheb siia GND-sse. Siis on selle mooduliga ühel pool. Ja selle mooduli saab siis kuskile siia taha kinni liimida ka. Ja viimane asi, mida me ühendama peame, on lüliti moodul. Aga nüüd juppide nimekirjas ma panin hoopis teissuguse lüliti mooduli. Tal on teissugune nupp peal. Aga olulisem erinevus on see, et sisemiselt siin lüliti moodulites käib üks takisti. Ja see takisti on ühendatud teistmoodi kui sellel lüliti moodulil. Ja kuna ma koodis tahan kasutada sellist asja nagu interrupt, siis mul on vaja, et see takisti oleks teatud ühel viisil ühendatud ja mitte vastupidisel viisil. Nüüd kogemata kukkus välja niimoodi, et sellel lüliti moodulil, mis mul siin on, on ta minu koodi jaoks sobilikul viisil need tähistused, et kuhu läheb GND, kuhu läheb VCC ja siis vastavalt sellele see takisti on seal vahepeal kuskil. Aga nüüd sellel lüliti moodulil, mis ma panin juppide nimekirja, tuleb välja, on see takisti vastupidi. Ja seega, et see minu koodi ja selle interrupti asjaga töötaks, on vaja, et sina ühendaksid, juhul kui sa tellisid minu juppide nimekirja järgi see teise lüliti mooduli, siis mitte ei ühenda GND-d GND-ga, vaid vahetad siin ära GND ja VCC oma vahel. Siis satub see takisti seal skeemis õigesse kohta ja hakkab see interruptiga õigesti töötama. Nüüd jõudsin ma nii kaugele, et mul said otsa need õiget värvi juhtmed, millel oleks õiget pistikud otsas. Ehk siis mul oleks siin vaja ühest otsast pesaga, teisest otsast pistikuga juhtmeid, aga mul neid rohkem ei ole. Ja siis saab kasutada sellist kavalust, kuna meil olid nüüd kõik kolm eri sorti juhtmeid, siis võtame ühe, mis on mõlemast otsast pistikuga
ja võtame siukse, mis on mõlemast otsast pesaga. Ja kui me nüüd paneme need järjestikku oma vahel kokku, siis tekib meil selline juhe, nagu meil kass. Tekib meil selline juhe, nagu meil vaja oli. Ehk siis jookseb ühest otsast pistik, teisest otsast pesa. Läheb hulka pikemaks ka. Seda saab ka siis kasutada, kui on pikemaid juhtmeid tarvis. Aga praegult ma tegin seda nende pistikute pärast. Ja siis teistele samamoodi, et järjestikku ja saan ühte otsa pesa, teise otsa pistiku. Kas tahab ka insenerit saada? Punane ja pruun juhe lähevad nagu ikka Arduino poole peal, VCC ja GND sinna nende ribade peale, mis, kuhu ma vabandust, kas raputab kaamerat. Lähevad sinna ribade peale, kust siis saab seda groundi ja VCC ühendust. Breadboardil tekitasin kohti selle jaoks. Lüliti signaalijuhtme, panen Arduino pesasse number 2. Ja nüüd on mul siis need juhtmeotsad, mis seal lüliti mooduli külge lähevad. Ja ma nüüd näitan, kuidas sina peaksid tegema selle mooduliga, mis mu juppide nimekirjas oli. Ja siis sa peaksid tegema niivisi, et punane juhe, mille sa panid ilusti 5 voldi pesasse breadboardil, läheb siin hoopiski GND-sse. VCC läheb kokku selle juhtmega, mis sa Arduino pool panid groundiga. Ehk siis need kaks on oma vahel vahetuses. Ja siis signaali juhe, mis oli Arduino sisendis väljundus number 2, läheb ikkagi siia out või mis iganes kolmas tähistus sellel moodulil peal on. Nii, ja selline oleks konfiguratsioon siis tollel lüliti moodulil, mis minu juppide nimekirjas oli. Esimene asi, mis ma uuesti alustades teisiti teeksin, ma ei paneks siia neid AA-patareisid mitte 4 tükki, vaid paneks 6 tükki. Nendega on see häda, kui nad on päris täis, siis nad jaksavad neid kollaseid mootoreid vedada. Aga kui nad nüüd natukesegi tühjenema hakkavad, siis hakkasid mul tekkima olukorrad, kus mootor kiilub kinni ja robot ei saa oma ülesannet täita selle tõttu. Seepärast peaks siia panema 6 patareid. Ja kui 6 karpi ei ole saada, siis 3 karpi on alati saada. Ja need tuleks oma vahel jadamisi kokku ühendada, mis tähendaks siis seda, et ühe must juhe läheb teise punase juhtmega kokku. Ja need järgi jäänud 2 juhet töötavad siis samamoodi nagu selle patarei karbi must ja punane juhe. Ja siis peaks olema muretum nende patareide ja mootorite liikumise seisukohalt. Ja kui need 6 patareid on pandud, siis tuleks koodis otsida üles selline muutuja, mille nimi on PWM. Ja seda katsetada äkki peaks väiksemaks tegema. Ja võib-olla, et ka pöörete ajalisi pikkusi mõjutavaid muutujaid võid isetima. Teine asi, mis ma nende patareide osas valesti arvestasin, on see, et nad siia põhja alla ilusti ära mahuvad. Alguses nad isegi nagu käitusid kenasti. Kui me siit nüüd vaatame, need rattad paneme joondu, siis tundub nagu see karbi serv piilub siit. Et minu mõelest see põhi on ajaga natuke paindunud järgi ja see patarei karbi see serv kipub mul vastu maad minema. Ja siis on see, et kogu roboti raskus ei toetu enam rataste peale. Ratastel on vedamiseks hõõrdumist vähem ja ratad võivad ringi käia. Ja niimoodi samuti ei saa robot oma tööd teha. Ja esmaabina ma panin siia rataste ümber lihtsalt kummirõngaid, mis õige pisut lisab neile läbimõõtu. See on küll üsna tühine, aga ta lisab ka sellist kleepuvat hõõrdumist põranda ja ratta vahele. Ja siis tundus, et asi töötas paremini. Aga see on tõesti selline esmaabilahendus, et järgmine variant oleks proovida lõigata jalgratta sisekummist selline õige laiusega riba, proovida seda siia peale venitada. See võib raskeks osutuda, ma ei ole proovinud. Ja tegelikult oleks võimalik seda roboti keret ehitada ka niivisi, et siia tekib selline süvend, mitu kihti neid papitükke
kleebitakse, üks on see välimine raam ja teine on see süvend, süvendipõhisel pealpool päris põhja ja siis see patarei karp läheks nagu maapinnast kõrgemale. Ja patareide teemat jätkates, alguses oli see patarei karp paigaldatud ainult kahepoolse teibiga mul ja sealt ta hakkas igatahes lahti vajuma ja siis ma panin siia kuuma liimi niimoodi serva äärde ja see võttis ta kinni küll, siit ta enam lahti mul ei vaju. Väga suureks probleemiks osutusid kaugusandurid. Esialgu olid nad mul sellised, kelle nimi on US015. Ja siis alguses üks ja pärast teine andur hakkasid mulle mingit jama ajama. Ütlesid kogu aeg, et miski asi on 5 cm kaugusel, mis ei vastanud tõele. Ja siis ma vahetasin nad teiste vastu välja, mille nimi hetkel on HCSR04. Aga see mudel ise veel ei garanteeri, et nad paremad on, sest ma olen ka nende HCD hulgas näinud väga palju praaki. Et mina ei tea, mis värk nende kaugusanduritega on, et igalt poolt on võimalik sellest jampsi saada. Et neid võiks olla tagavaraks ja võiks olla ostetud eri müüjatelt eri mudelid, et kui üks osutub järjekordselt mingiks jamaks, siis on mida asemele panna. Siiamaani need on nüüd viisakalt mul töötanud, aga usaldust mul nende vastu veel ei ole. Ventilaatori ma ennist näitasin, kuidas ma kinnitasin ta niimoodi, et ta oli horisontaalne roboti suhtes, aga siis ma avastasin, et mu robot on veidikese kõrgem kui 10 cm ja ta puhus natuke küünlaleegist üle. Ja siis ma võtsin ta lahti, lõikasin siia kaks sellist kolmnurkset papitükki, panin need kuuma liimiga siia külge ja selle ventilaatori niimoodi ülevalt alla puhuma. Ja selle peale sain ilusti küünlaleegile pihta. Tulekustutamise ülesanne ei ole liiga lihtne. Selle lahendamiseks võistlusel on vaja teha mitu sammu. Esiteks, hakata liikuma peale nupuvajutust, mille vajutab võistleja peale seda, kui kohtunik on talle käsklus annud. Teiseks tuleb robotil sõita väljakul ringi, püüdes avastada küünlaleeki. Väljakul ringi sõites ei tohi robot sõita üle joone, vaid peaks sellest eemale pöörama. Ja samuti enda ees seina nähes peaks robot sellest eemale pöörama, mitte otsa sõitma. Kui nüüd mõni leegianduritest arvab nägevat leeki, siis tuleb proovida pöörata roboti esiots leegi suunas, et sellele leegile lähenema saaks hakata. Järgmiseks tuleb läheneda küünlale ja kontrollida kaugust küünlast, et mitte sellele otsa sõita. Küünla ees tuleb seisma jääda, lülitada ventilaator mingiks ajaks puhuma. Seejärel taganeda küünlast eemale ja alustame ringiga peaaegu otsast peale, ehk siis lähme tagasi otsides ringi sõitmisele. Võrdluseks võib vaadata tolmuimejat, kuidas tema tööd teeb. See käib umbes niivisi. Tolmuimeja hakkab liikuma kasutaja käskluse, ehk siis nupuvajutuse peale. Tal on liikumiseks kolm mustrit. Üks neist on spiraalis liikumine, teine on asjadest tagasi põrkav liikumine ja kolmas on seina ääri jälgiv liikumine. Põrkavat mustrit sõites, kui ette tuleb sein, siis teeb tolmuimeja umbes 90 graadise pöörde. Kui põrkavat mustrit sõites tuleb aga ette trepp, siis teeb ta väikese taganemise ja seejärel umbes 90 graadise pöörde. Kui seina äärt jälgivat mustrit sõites tuleb ette sein või trepp, siis teeb robot väikese kaarekese sellest eemale ja tagasi selle äärde. Kui spiraalse mustri ajal jõutakse mingi takistuseni, siis lülitub robot põhimõtteliselt kohe põrkamise mustrile ümber ja käitub sellele vastavalt. Ja iga natukese aja tagant tolmuime ja vahetab siis, millist mustrit ta parasjagu teeb. Mõlemas kirjelduses on ühiseks see, et tehakse mingit asja ja kui andur hakkab midagi näitama, siis tehakse järgmist asja. Teatud juhtudel järgmise asja tegemine tähendabki ka teise olekusse üleminemist. Näiteks kui tolmuimeja tegi oma põrkamise mustrit, siis seinaääre mustrile läheb ta üle alles siis, kui seina leidnud. Ta ei saa minna seinaääre mustrile üle sel hetkel, kui ta on keset põrandat. Detailsemalt ma siin videos ei hakkaks võistluse koodi lahti seletama, see eeldab teatavat hulka programmeerija teadmisi. Aga koodi selgroog seisneb selles, millised on need erinevad tegutsemise olekud ja mis tingimustel minnaks üheks olekust teise.
Kui ma nüüd hakkan robotile võistluskoodi peale laadima, siis selle esimese katse jaoks, mis ma peale seda teen, panen talle need mootoripatareid sisse. Aga et ta mulle ei saaks nina alt ära sõita, siis panen ta mingi teibirulli peale, nii et rattad on õhus. Võtan ja laen koodi üles. Laadis üles. Nüüd ei juhtu mitte midagi, mis on väga hea, oodatav tulemus. Selles asja mõte ongi, et ta iseenesest kuhugi minema ei hakkaks. Nüüd vajutan nuppu, vaatan, kas selle peale juhtub midagi. Nii, hakkas minema. Väga hea. Järgmine nupuvajutus peaks ta seisma panema. Kui nüüd on vastupidi, laed koodi ülesse, hakkab kuhugi minema, nupuvajutuse peale jääb seisma, siis on nupuühendused, ground ja WCC siin tuleb ringi tõsta. Järgmine asi, mis tuleks ära teha, on reguleerida ära jooneandurid. Selleks tuleks nüüd minna oma väljaku pinna peale. Mina ei hakka praegult minema, ma võtan ta siin korraks niimoodi lahti. Ehk siis tegime selle siin teibiga, selleks, et siia saaks kruvikeerajaga ligi. Siin all olid siis meie siin all on siis meie jooneandurid, millel on peal kaks leedi. Üks neist põleb siis, kui toide on taga. Arduinol peab olema kas patarei või USB juhe küljes selle reguleerimise ajal. Ja nad peavad nüüd käituma niivisi, et siis kui nad on valge pinna peal, põlevad mõlemad leedid ja kui lähed musta joone peale, siis kustub üks leed ära. Reguleerimiseks on siin see kruvikeerajaga keeratav potentsiomeeter. Ja see koht, mis peab musta joone peale sattuma, on need kaks musta mügarat siin. Ja siis seni pusid seal, kuni saad sellise tulemuse, et valge peal põlevad, musta peal üks kustub ära. Ja mõlemad andurid tuleb ära reguleerida. Ja see on asi, mida enne võistlust vahetult tuleb teha võistlusväljakul või testväljakul või millegi peal, mis on võimalikult sarnane võistlusväljakule. Kui jooneandurid on reguleeritud, siis võiks järgmiseks lasta roboti mingisugusele väljakule, kus on olemas mustad jooned ja kus on olemas mingid seinad. Ja vaadata, kas ta suudab seal ringi sõita niivisi, et ta ei lähe üle joonte ja ei ürita läbi seina minna. Ja siis, kui see on enam vähem okei, siis võib-olla välgumihkliga vaadata, kas ta märkab leeki, kas ta keerab selle suunas ja kas õnnestub teda ligi meelitada nii-öelda. Ja kui välgumihkliga asi tundub, et enam vähem on, siis võid lõpuks küünlaga proovida, aga selle juures tuleb hästi tähelepanelik olla, et kui nüüd robot juhtub küünlale otsa sõitma selle ümber ajama, siis sa pead olema valmis seda olukorda lahendama, nii et maja maha ei pole. Ja kui nüüd miski sellest, mis ma siin kirjeldasin, kohe üldse ei taha niimoodi töötada nagu peaks, siis väikese abivahendina minu koodis on olemas selline koht, kus on üks muutuja, mille nimi on debug ja tema väärtuseks esialgu on false. Kui sa selle false asemele paned true ja jätad USB juhtme külge, siis seeriamonitori hakkavad saabuma kõigi andurite näidud iga natuks aja tagant. Ja siis hoia ka robot kuskil õhus, et ta sul eest ära ei sõidaks ja proovi, kas need andurite näidud on enam vähem usutavad. Ja kui mõni ei ole, siis uurimisvärk selle anduriga olla võiks. Aga üldiselt, kui asjad ei tööta nii nagu nad peaks, siis see on see kõige keerulisem osa igast roboti ehitamisest. Aru saada, mis valesti on ja välja mõelda, kuidas see korda teha. Et seal on hea, kui sul on abiline, kellel on kogemust. Aga nüüd, millega see minu papist robot siis hakkama saab? Joonte vältimisega sellel tumedast paperist ja kitsast isoleerpaelast joontega väljakul tähesti ei saa hakkama. Kogu tegevus on veidi kaootiline, aga see kipub olema selliste lihtsaks tehtud robotite puhul enamasti vältimatu. Ja nagu näha, suudab ta küünla ära tunda ja veidikese sebimise järel ka ära kustutada. Aga kui aus olla, siis see sebimine mul koodi kirjutades päris sellisena plaanis ei olnud. Nimelt, ta ei oska end kuigi töökindlalt küünla suunas keerata. Proovib ennast õigeks keerata, avastab, et ei õnnestunud. Hakkab edasi minema tavalisse otsinguolekusse, näeb külgmises andurisse sama küünalt uuesti ja proovib uuesti end õigeks keerata.
ja niimoodi mitu korda, enne kui ta uskuma hakkab, et oh, nüüd on paras küünlale peale puhuma hakata. Ma plaanisin niiviisi, et ta keerab end ühe katse kõigeks, aga tuli välja hoopis selline korduv katsetamine. Selline ta siis tuli, sissejuhatus robootikasse tulekustutamise võistluse näitel. Kui nüüd tekis sügavam huvi valdkonna vastu, siis ma soovitan veidikese tööriistadesse investeerida. Selle roboti puhul kõige hädalisemalt vajaks ta jootekolbi. Siin olid mõned kohad, mida oli keeruline teha ilma ja nad tulid ka üsna ebatöökindlad välja. Ehk siis jootekolb on üsnagi esimene asi, mida hankida peale liimipüstolit. Aga ka mehaanika vallas viimastel aastatel on tekkinud sellised fantastilised võimalused. Igal juhul robootika on väga viljakas hobi mitmete tehniliste oskuste omandamiseks. Seal saab väga erinevaid asju kokku tuua, erinevaid asju tiimiliikmete vahel ära jagada. Aga alustada tuleb igal juhul millestki lihtsast ja hoomatavast, et mitte ise ennast ära ja eemale ehmatada. Ja ma loodan, et see minu videoseeria sobib kuskile Lego ja 3D printimise ja aktsioonestamise vahepeale. Ja veel loodan ma ühte asja, nimelt robotiksid rohkem tüdrukuid kohata. Kõike head ja õppimise rõõmu!